No idź do Tatra! Ukaż, co to jest? Sprawiosny. Gdzie? Tam dole, poczekaj, ja tak to mam na ciebie głowę. Współpraca. Boże, prosto do kompatera. Może tylko Stefana. Nie wiem. Boże. No teraz kiedy dobry idzie. No tak, że... Że No, już jedna zawodowa gier, jak normalne. No, one zmieniają ten klub, żeby się zimno zajmować. Takim potem polskim, nie? Nasze drogi. No dalej, to co? Masz tego zlik? Poczekaj się odjechali. Jaki masz to apetyt? Opisz najpocit. No proszę cię, no to co skończyło? My tam naturalku dzieje a teraz jedzie Polona na Azji, a się jest na gili w szkole. U nas chyba. A to kobieta, wiesz? A to chyba Pojzowski. A teraz nie wiem, na zbieru. Jak inaczej. Mamiu, Boże.